Uy, llegado aquí con un nuevo video del canal. Esta vez con Siri, casi como siempre. Pues que te pasa un chingo, yo. Pero mis páginas se me olvidó comprar. Sí. Que ya saben que me gusta, entonces vamos a jugar ese. Chicos, ya estoy acabando, bueno, ya acabé con el 10 horas de box 1. Ahora estoy haciendo el chase a man. Hasta el hombre, motosierra. Yo no apunto y ¡pum! Oh, una piscina. Aunque sea uno que tiene similitudes, salgamos con el mismo punto. Después nos matamos y nos hagamos de no, boludo. ¿Qué es esto? Uy, justamente donde estáis. Justamente donde yo quiero ir. Rayos. ¡Qué pavonga! No, Palobi, yo me mandé. O sea, ya acabé también el hombre de motosierra. O sea, prácticamente ya mañana, bueno, el domingo, ya, pues ya nada. Ya hago, pues... Salud.
otra no voy a caer así literal. Encima, él. Mostramos se ve mi puntito, ¿verdad? Dígame que súper. Sí, ya estoy editando. Por fin. Que me fui a lavar las manos. Perdón. Oh. Pero esas son botas, no, que son botas. Y sí son botas, No, es otra pistola. Tenemos botas, please. Botas. No, ya. ¿Sí gusta la de botas? ¿Soy free? Sí. Botas. ¿A cuánto que ahorita estoy como un millón de quiero? No vi esto. Corre.
Excepciones. Me morí. Ay, estoy muerto. No sé si me tiene. Ay, bueno, ya seguro la acabo de quitar, ¿no? Pocket steak. ¿Cómo morí? Iceberg. Good night, Ben. Para ser el mejor. 100%. ¿Por qué no? No, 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 no. A ver. We all deserve the truth. Para ser el mejor. Somewhere, someday, there will be a permanence for human beings. But not today. Somewhere, someday, there will be a terminus for human beings. Tú y yo somos un equipo. Y yo. Esta semana justamente disparé y repetición. Bueno, no se le repetir. No, no te se puso por partir Vita. Sí, no se puede. No es Vita. O no sé qué, pero me ando buscando. Entonces, de seguro se ve un mosquito. Qué chistoso. Uy. Corre. Muchas gracias por la ubicación. Entonces,
Luego me sacan mira que me acabo de encontrar. Corre. Espera, hay unos ay, tiroles. Hay unos tiroles aquí. No sé si me quieren atacar por detrás. Oh. Bájate, no. Ay. Nadie ocupó mis botas aparte. Que hay uno normal, para que no volemos ni nada. Oh, no. ¿Por qué es insana? Luego traigo... Bueno, ahorita traigo, ¿no? Sí, ahorita traigo mi... Ay, se me olvidó pintar la parte de arriba de la caja de opción. Un campo gigante. No sé si está acá. Battle Royale, el estilo de la batalla. Como por aquí, gracias. Bueno, no te puedo ver los casitos de
delante nunca pasó. Bueno, delante no estaba. Mira, aquí como está mi ok. Que se tiene el doble. Creo que ya tengo para la casita. Ok, la verdad esto. No, esto ya no tengo para la casita. Gracias, tanto arigato. Ay, mierda. Adiós, goodbye, good morning. Le gané las balas. Pero se ve aquí. Good morning. Me voy a morir. Le pongo advertencia. A ver. No, sí. Espera, ¿se metió ahí? Hay que regresar así, ¿verdad? Chale. Alex New York. Ay, me mordí la lengua. Ok, vamos a jugar el video amarillo. Pero sí. Cámbiate rápido. Cámbiate. No, esto. Esto. Solo déjenme traer la cabeza de la motosierra. ¡Ay, mi costilla! No te pases. Oh. Bueno. Adiós. Se puede decir. Bueno, adiós hasta que termine el video.